Na promé lugá ta dor ku mi tata tambe tin e malesa di demensia i kuminsamentu di e aña aki mi a bai un kurso di webboek pa siña skibi webboek. Anto e promé kos ku nan a pidi nos pa bini ku un tema òf un un si un tema. Anto e ora ei mi a pensa mesora riba welo ta lubida. Pa skibi algu tokante di demensia, tokante di Alzheimer, komo ku tin un tiki buki di informativo pa mucha tokante di Alzheimer. Ta e hopi importante pa nos muchanan sa di dje i ora nan sa kon nan ta anda ku nan hendenan grandi ku tin e malesa Alzheimer. Bon, e tabata un momento hopi difisil prinsipalmente pa mi mama. Mi mama a hasi hopi esfuerso pa a yuda mi tata pa wanta e desaroyo di e malesa. Mi mama a yega asina leu, el a hasi hopi, laga nos bisa, buska hopi informashon, lesa hopi buki tokante di Alzheimer. Awor tabata tin algu nobo riba merkado ku mi mama a haña sa di dje promé ku dòkter mes a haña sa. Anto den ofisina di dòkter el a bisa, Dòkter, tal i tal remedi. Oh, e dòkter no tabata sa, el a bai buska riba. Su computer internet di ah ta berdad laga nos ban purba cu esaki. Mi tata a bebe e remedi ey durante di seis aña anto bo ta wak tambe cu e nos bisa e degeneracion a wanta un tiki pero despues di seis aña mi tata haña hopi dolor di cabes cu mester a stop cu e remedi anto den e Nos ta yama e bijsluiter di e remedi ta pará tambe ku un por us'é mas largu ku seis aña. Te kontinuashon, ke buki ki ta bin un di dos buki òf ki bo por splika? Bon ya, nos ta wanta un rato asina aki pa loke ta trata buki informativo. Pero ya, nos ta spera di pronto por hasi algu den e direkshon ei ku otro buki informativo tambe. No solamente tokante Alzheimer pero otro topikonan tambe ku ta hopi importante pa nos muchanan sa di dje.